سلام تخطاتلت نايز channel كما يتخونوا تبوك تكونوا ناي وترتم نيتنايو جوين معلتاو كم نقبرو قداسي زينان أبديتن نايز زلو هلو كنتات كنباكم كنفتنينا سام مودا تامسانا صنحو لايك بمقبار دما مدبنا سام مودا تخطاتلو خنبلاكم دلي مجم تكونتات قلطيفو زك آير سلزلو مجمريا بزخ نجمر what's going on. Iran's Gulf neighbors report a new wave of strikes after the Iranian president apologized. Kuwait says it's fending off drone and missile attacks that set fire to a fuel storage facility as well as a high-rise government building. Bahrain's interior ministry says falling missile fragments wounded 3 people and damaged a university building. We're also getting reports of attacks in Saudi Arabia and the UAE, where a Pakistani national was killed by missile debris, according to Pakistan's embassy. We're following this story from all across the كم رياز لنا كوينات بخل ملك بزبرت أي قتل كم زلوا يزنقر الكوينات ولو كلنا هجرات ببز مثلا من قديك خدان كهرمان دفتنا خمسة لو أندرنت لنا بفلاي ناي إيران سقمتي نبتين هجرات نبرتعي خير له ناي إيران علامات هذا ما ببزح من قدي سرح له مغنياته كن رينا أمريكان تايدليلو إيران تايدليلو كلتي كتكنا زبون تجمير كايو أبي زلوا تجاب كتري. Let's say أمريكا أنتي دليلو إيران كلته عبيت تتجرى لابزز حلفة إسرائيل بعدين 24 ساعات تحدث كنا يسوم إسرائيل تحدثن كلته عقد تسفت عمتات نزع عود كينات كغيروا زخيلي زبل كوجير الله زد ما كلته دما دونالد ترامب أمريكان زيد اللي وزنه بريو. Let's go. What's going on? It's an appropriate question. I'm not going to answer it. Could there be possibly for very good reason? Have to be very good reason. And I would say if we ever did that, they would be so decimated that they wouldn't be able to fight at the ground level. Welcome back. That's President Trump yesterday on Air Force One on whether he would send ground troops to Iran, as the president appears reluctant to do so, but could not rule it out. The war in Iran has been fought largely by remote warfare, including air power such as stealth F-35s and long-range missiles and kamikaze drones, cyber warfare and intelligence meant to destroy Iran's military systems from the air rather than occupying territory. هجي انتاي نسمع لنا بزين دحريق مو اتكونتات كاب تثبيتون وصاي خيس سلازلو انتاي امارات يتاطالنا زبل زرباي دمت زلو اذا انتايو دونالد ترامب بالسماي بميسايلات بغلغيرو بزح دبديبلو زدبدبو بزح حتوتات العلي زلو بوغن حدا هيومن رايتس وور كرايمز تفصيمو خمزلو عبد كساغاطيمو مالو كنرينا سو غزين ترخيبنا بعبيو جن اتواغاتات نزكينات زحسو زلو بمنقد بوشت أمريكا قدام أين زوجينات أيدياليون منيرهم تجد ما توص أيتات نزوجينات نسماي خيط سلزلو مع أكعتوتات كم تجمير له كرينا زول الجين تايز بنزلو دونالد ترامب كل هريمو ما راح تقتلوا so what the regime is not falling استسرعات كود قولي دلني يرسو أي قاتمن حزبي أي تلعلم the worst thing is تزغف دما حدش supreme leader تمريت له إذا حدش سوبريم ليدر دما دونالد ترامب زدليو زي نبري سلازي again ندادي نسماي كيدلو نسون كرينا everything is the opposite كله دونالد ترامب تا بلان زبلو زغبرو وصاي كله تدبداب زغبرو كله مدقعت توسدو وصي دمصالو زلو بغمطالو تراي ناوجي اتكونتا تاريخايو هذا نغير تراي تنبالكا دونالد ترامب بلان يسريهلن سلازي أوصاص عادي كدلي ويس نابت زخف درجة خيد نجزيهم قد فينا تقمتات دونالد ترامب لحدا نقر زودي يكونن سلازي أوصاص بيقون كوص زغليو انتقنا نخي وص دما تنخصو زل هجر إسرائيل كم زلان فلتنا الجون حدش مرقاقت جبتيه بالله تكونتات إن نخي وص مليسهم كأسروا تاكوينات كبلوي دليلو حنت قداميت إن دونالد ترامب أتبقى قاقط حمى مدخل زيانة بزيادة. Are bracing for greater volatility as tensions in West Asia escalate and pressure on oil shipping and infrastructure grows. As a result, oil prices surged above $110 per barrel for the first time since 2022 when Russia invaded Ukraine. And Wall Street futures crashed. At the open on Monday, US crude surged 22% to as high as $111.24. I mean, this is crazy. Nadadi $110 كديب كله نبرميل مالتيو shocking. ده سنبت رايزي ولا حنت نقر كتب لي تخلني
ምክንያቱ ነዳድ እንተኸቢሩ ኩሉ ነገር ይዝባላሽው ኩሉ ነገር ንኩሉ ሰበብ ኩሉ ዓለም ዘሎ ስለዚ ሪጋርድለስ ብዘይ ገደስ እንታይ ዓይነት ስምዒት ኣለካ ብጀካ ናይ ታይተን ነዳዲ ካምፓኒታት ዝሰርቁ ብርክኻ ንላዕሊ ከይዱ ዘሎ ካብ 100 ብህዝቢ ዓለም ክጥዕቁና ከለካ 0.0001 ክኾኑ ዝኽእሉ ዝበዝሐ ሰብ ቃንዛ ክስምዖ ሕጂ ኣበይ ኣለካ ብዘይ ገድስ ንዝበዝሐ ሰብ ቃንዛ ክስምዖ እዩ ምክንያቱ 100 እንድሕር በፂሑ ድሮ ብዙሕ ከሰንብድ እዩ ተባሂሉ ነይሩ 110 ኪላታት ግን ክንደይ ይብሎ ኣለዉ 200 ክበፅሕ ከም ዝኽእል ምክንያቱ እቲ ስትራቴጂ ናይ ኢራን ብዘይ ዝኾነ ይኹን መንገዲ ወላ ምናልባት ኒውክለር ተኪሱ ጠቕላላ ተደምሲስዎም ክቕየረሉ ይኽእል ይኸውን ግን እቲ ኩነታት ዝገበረ እንተገበረ ዶናልድ ትራምፕ ግዜ ክወስድ እዩ እቲ ግዜ ድማ እቲ ዋጋ ዝፈጥር ዘሎ ምክንያቱ እቲ ወሽመጥ ሃርሙዝ ተዓፅዩ ንነዊሕ እንተቐፂሉ መብዛሕትን ሃገራት ንኣብነት ዓዲ እንግሊዝ ናይ 2 መዓልቲ ሪዘርቭ ተሪፍዋ ኣሎ ይበሃል ኣሎ ዩኬይ 2 መዓልቲ ሪዘርቭ ተሪፍዎም ዘሎ እሰን ተተወዲአን ብኽቡር ካብ ዕዳጋ ክገፁ ክጅምሩ እዮም ኣብያት ማለት እዩ ባጀት ናይቲ መንግስቲ ኔጌቲቭ ኮይኑ ዘሎ መሊሱ ኔጌቲቭን ኔጋቲቭን ክኸውን እዩ ስለዚ ብዙሓት ሃገራት ሪዘርቭ ናተን ናይ ውሕዳት መዓልትታት ነይሩ እናተወደ ይኸይድ ኣሎ እዚ ድማ እቲ ዝዓበየ ፕሬሸር ንኣሜሪካ እዩ ንዶናልድ ትራምፕ ብፍላይ ኣብ ሰንኮፍ ዘሎ ህዝቢ ኣሜሪካ እዩ ህዝቢ ኣሜሪካ ሱሳ ሚታዊት ሰብዓውን ይብልዎ ገሊኦም ፔይቼክ ቱ ፔይቼክ ካብ ሓንቲ ደሞዝ ናብ ሓንቲ ደሞዝ ብክንደይ ሓይሊ ዝሰጋገር ስለዚ ብዘይ ከምዚ ዓይነት ፍሉይ ነውፂ ናይ ዋጋ ምንሃር ኣብ ሰንኮፍ ዘሎ ሰብ እዩ እዚኣ እንተወሲኽካሉ እቲ መናብሮ ብኩሉ ስለ ዝውስኽ ነቲ ሰብ ኣብ ዝገደደ ዓዘቕቲ ክትዎ እዩ ብህዝቢ ኣሜሪካ ዳ ብዙሕ ዝግደፁ ሃገር ኣይኮኑን እምበር እቲ ዶናልድ ትራምፕን ቢልዮነር ክላስ ናቱንሲ ተራ ህዝቢ ናይ ኣሜሪካውያን ብዙሕ ከገድሶም ኣይክእልኒ ምናልባት ኣብዚ ቀረባ እቲ ሚድተርም ዝበሃል ኤሌክሽን ስለ ዘሎ እሱ ከገድሶም ይኽእል ይኸውን እዩ ብሓፈሻ ግን ዋጋ ናይ ነዳዲ ኤግዛክትሊ ቀዳመይቲ ታርጌት ናይ ኢራን እዚኣ ነይራ ንኣሜሪካን ንእስራኤልን ብሚሳይላቶምን ብድሮናቶምን ክስዕርዎም ከምዘይክእሉ ይፈልጡ ነይሮም but they will create a pain ፀቕጢ ፈጢሮም ነቲ ቁጠብ ዓለም ከም ዝርበሽን ከም ዝፅያቕን ክገብርዎ ኣሎ and that is working ድሮ እቲ ፕላን ናቶም ምሉእ ብምሉእ ክሰርሕ ጀሚሩ ኣሎ ካብ 65 ዝነበረ ንበርሜል ኣብ ውሽጢ 8 መዓልቲ ዳብል ኮይኑ ትዋጋ እዚ ኦልሞስት ናብ 110 ናብ I think 50ታት ነይሩ ከይከውን ናብ ዳብል ገፁ ቀሪብሎ እንተደይ ሓሊፉ ወይ እውን ኣብ ዝቀረባ ክበፅሕ እዩ እንታይ ዘርእየካ እዚ ኣብ ውሽጢ ሶምን ስትራቴጂ ናቶም ንማእከላይ ምብራቅ ጥራይ ዘይኮነስ ንሙሉእ ዓለም ኣብ ሓደጋ ናቶም ከም ዝእትውዎ እሳ ድማ ኣካል ናይቲ ካልኩሌሽን እያ ነይራ እቲ ቃንዛ ናብ ዝበዝሑ እንተስጊርካዮ ዝበዝሑ ንዶናልድ ትራምፕ ፀቕጢ ክገብርሉ እዮም ቁጠባ ፀቕጢ ክገብረሉ እዩ መንገዲ ንክቕይር ስትራቴጂ ንክቕይር ከገድዶ ዝኽእል ንሱ እዩ ክሳብ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣፍኮርስ ካልኦት ኢንቨስትመንት እውን ኩሎም ይወርዱ ኣለዉ እቲ ፕላን ዝነበረ እቲ ዝሕሰብ ዝነበረ ዶናልድ ትራምፕ ንግዚኡ ቃንዛ ክገብር እየ ድሕሪኡ ግን መፍትሒ ክደልየልኩም እየ ዝብል this is not working እስከ እቶም ናቱ ቲም እንታይ ይብሉ ኣለዉ ፅንሕ ኢለ ከርእየኩም እየ እታ ካልአይቲ ፅፍዒት ድማ እታ ካልአይቲ ኣዝያ ብርትዕቲ ፅፍዒት ትበሃል ዘላ ዶናልድ ትራምፕ ዘይደልያ ዝነበረ እዚኣ እያ እታ ካልአይቲ ፅፍዒት ድማ Its new supreme leader, Mojtaba Khamenei. He's the son of the late supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei. I want to bring in CNN's Jeremy Diamond, who is standing by in Tel Aviv as we get this breaking news. Jeremy, what are you hearing from your sources? Yeah, Jessica, this is just in from Iran's Assembly of Experts. This is the body of senior Iranian clerics responsible for electing the next supreme leader. And they have now chosen, just over a week after the assassination of the Ayatollah Ali Khamenei, they have chosen his son, Mojtaba Khamenei, as his successor. He is a 56-year-old who is known for having close ties to the Iranian Revolutionary Guard Corps. And he will, in large part, his selection here will in large part be viewed as a continuation of his father's rule. And ሕጂ እዚ ካልኣይ ዓብዪ ዜና እዩ እዚ ዓብ ዜና እዩ እዚ ምክንያቱ ብዚኣ ንኸይተጋጥም ዶናልድ ትራምፕ ብቅንያት እዩ ክፍክር ቀኒ ባይ ደ ወይ ክቐትልዎ ፈቲኖም ነይሮም ኣጋጣሚ ኣለኻ ኢልዎ ኣምላኽ ድሒኑ እምበር ኣብቲ ዝነበሮ ቦታ መጥቃዕቲ ገይሮም ነይሮም እዮም ስለዚ እዚ ትሪኦ ዘለኹም ሙስጠፋ ይመስለኒ ሽሙ ከመኒ ወዱኒ علي خامنئي استقتل supreme leader ናይ ኢራን ዝነበረ እዩ but what is special about this ናይ ዝሓድሽ መራሒ እንታይ እዩ እንድሕር ኢልካ ድማ ካብቶም ቀንዲ ፀላእቲ ናይ ኣሜሪካ እዩ ኦኬ እቲ ኣቦኡ ዝነበረ actually moderate ነይሩ ምዝ ክወዳድር ከሎ
تي هارد كور نايتي IRGC ዝበሃል ድማ እቲ ሬቮሉሽነሪ ጋርድ ሰራዊት ናይ ኢራን ድማ ንነዊሕ እዋን በቲ ሱፕሪም ሊደር ሕጉሳት ኣይነበሩ ምክንያቱ ኣመና ክጥንቀቑ ትዕግስቲ ክገብሩ ዓቕሊ ክገብሩ እዩ ዝግድድ ነይሩ ስጉምቲ ክወዛ ኣይደልዩን እዮም ነይሮም ምናልባት ኣገለገለ ክፋልማን እዚ ኩሉ ወሪድዎም ዘሎ እውን ኒኩለር ንኸየማዕብሉ እውን ናቱ ፋትዋ ዝበሃል ኣሎ በቲ ሕጊ ናይ ምስልምና ከፍቅደሎም ስለ ዘይከኣለይቲ ዓብ ሱፕሪም ሊደር ኒኩለር እውን ከማዕብሉ ዘይከኣሉ ዝብል ቲዮሪ እውን ኣሎ ንሓቅነቱ ተፈላለዩ ክትብልሉ ትኽእሉ ስለዚ ዝመፅኡ ዘሎ ካብቶም ኣግሬሲቭ ፖስቸር ወይ ኣግሬሲቭ ስታንስ መርገፂ ዘለዎ እዩ ሓያል ዝኾነ መርገፂ ዘለዎ እዩ ኣንጻር እቲ ዝካየድ ዘሎ ኩነታት ስለዚ እዚ ክመፅእ ጠቕላላ ኣይደልዩን እዮም ነይሮም ካልእ ሶፍት ወይ ካብ ሞደረት ዝኾነ ክመፅእ ክእል ግን ኣብ ኖርማል ግዜ ድማ ኣይመመፀን ነይሩ እዚ ይበሃል ኣብ ኖርማል ግዜ ኣይ ሱፕሪም ሊደር ኣይምተመርፀን ምክንያቱ ኣመና ኣኽራሪ ከም ዝኾነ ስለ ዝፈልጡ ዝነበሩ ኣየመምፅዎን እቲ ኣብ ኢራን ዝወርድ ዘሎ ቦምባታት እቲ ኣብ ልዕሊ ኣቡ ዝወርድ ዘሎ ኣብ ልዕሊ እታ ሃገር ዝወርድ ዘሎ እዩ ንክምረፅ ገይርዎ እዩ ዝበሃል ዘሎ እቲ ኩነታት እዩ ነዚ ክምረፅ ገይርዎ እምበር ኣብ ኖርማል ግዜ ከምዚ ኣይመረፁ ነይሮም ስለዚ ኩሉ እቲ ዝገብርዎ ዘለዉ ቃዛ ነቲ ህዝቢ ኣብ ጎኒ እቲ ሃገር ሓድነቱ ንክሕይል እዩ ዝገብሮ ዘሎ ዝብል ቲዮሪ ብብዝሒ ዝረአ ዘሎ ባይ ዘ ወይ እቲ ናይ ምርጫ ምስ ተነገረ ብዙሕ ህዝቢ ሰዓት 3 ናይ ለይቲ ዋላ ገለ ኣብ ከተማታት ናይ ኢራን ብዚ ኩሉ ቦምባታት ሰለብሬት ክገብር ተራእዩ ይብሉ ኣለዉ እዚ እውን ዝደልይዎ ከምዚ ዓይነት ግብረ መልሲ ካብቲ ህዝቢ ኣይደልዩን እዮም ነይሮም ንሳቶም ሜይቢ ተለዓዒሎም ኣንፃርቲ ስርዓት ክኸዱሎም እዮም ደልይዎም ነይሮም ስለዚ ኣገይን ኩሉ እቲ ዝገብርዎ ዘለዉ ነዳዲ ናቶም ናይ ነዳዲ ቦቶም ናይ ማይ ቦቶም ዝሃርምዎ ዘለዉ መመሊሱ ኣንፃሮም ይገብረሎም ኣሎ ስለዚ These senior Iranian clerics choosing to kind of continue the legacy of the Ayatollah Khamenei, who ruled for decades in Iran, by choosing another Khamenei, Mojtaba Khamenei. Interestingly, he was also apparently among the individuals who were targeted in those opening Israeli strikes last Saturday, which saw the killing of the former supreme leader as well as dozens of other senior Iranian officials. Mojtaba Khamenei was wounded in that strike. According to reports, his wife was also killed in that very same strike. እንታዩ ዝብል ዘሎ ኣብቲ መጥቃዕቲ ዝተኻየደ ናይቶም መራሕቲ ኣብኡ ከም ዝነበረን ሰበይቱ ኣብኡ ከም ዝተቐትለትን ኣቦ ከም ዝተቐትለን ብዙሓት ካልኦት ኣብኡ ከም ዝተቐትሉን ስለዚ እሱ ካብኡ ዝደሓነ ቆሲሉ ዝደሓነ ምዃኑ ኢና ንርኢ ዘለና ኣብ ኢራን መራሒ ምዃን ሓቂ ንምዝራብ መዓልቲ ሞትካ ምቅልጣፍ እዩ ኣብ ኢራን መራሒ ምዃን መዓልቲ ሞትካ ምቅልጣፍ እዩ ከምኡ እናኾነ ስለዚ ናይ ብሓቂ እቶም ሃገር ትብዓት እውን ዘለዎም እዮም መራሒ ክትከውን ኣብ ከምዚ ከቢድ ምክንያቱ ቀንዲ ታርጌት ናይ እስራኤል ናይ ኣሜሪካ ንስኻ ኢኻ መራሒ ዝኸውን ከምዚ ኣብ ካልእ ምቾት ከስተማቕር ዘይኮነ ቀንዲ ታርጌት ናይቲ ሞት ዝኸውን ንሱ እዩ ማለት እዩ So now we see the direction that Iran is heading in the wake of the assassination. ብሓፈሻ ከም ንሪኦ ዘለና ናበይ ገፃ ክትከይድ እያ ኢራን እንታይ ዓይነት መርገፂ ክትወስድ እያ እቲ ኩናት ክቕፅል ድያ ኣይቅፅልን ስጉምቲ ከመይ ክኸውን ድሮ ብዙሕ ሕቶታት ኣንፈት ናይ መልሲ ይርከበሎም ኣሎ ምክንያቱ ምናልባት ናይ ኣሜሪካ መጋበርያ ክኸውን ዝኽእል ወይ እውን ዝሕል ዝበለ ወይ እውን ክንብርከኽ ዝኽእል ዓይነት መራሒ ክመፅእ ትፅቢት ይግበር ነይሩ ብኣሜሪካ ብፍላይ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ኣብቲ መራሒ ዝኸውን ነዚ ክኸውን ከም ዘይብሉ ተዛሪቡ ነይሩ ስለዚ ኣብ ወገን ኣሜሪካ እውን ናይቲ ኩሉ ዝገበርዎ ኮምፕሊትሊ ፈሺሎም ኣለዉ ስለዚ እቲ ኩናት ናይ ምቕፃል ወይ እውን ዝበርትዕ ስጉምትታት ናይ ምውሳድ ተኽእሎታት ንዓበየ ክኸይድ እዩ ስለዚ ኣገይን ክልቲአን ንሪአን ዘለና ኣሜሪካ ዘይደልይዎ ዝነበሩ ኩነታት እዩ ዘጋጥም ዘሎ ዘይደልይዎ ካብቲ ዝነበረ ዝኸፈ እዩ ዘጋጥም ዘሎ ስለዚ እዚ ካብቲ ንሶም ዝፅበይዎ ዝነበሩ ፈፂሙ ወፃኢ ዝኾነ መልሲ ዝመፅእ ዘሎ ኣብዚ እውን there was this ናይ አልጀዚራ ኮሜንቴተር ዝገብረ ፅንሓ ኣብዚኣ ሓንቲ ዝዛረባ ኣለኹ ሰማዕሞ something that would kind of continue the direction of Iran. President Trump, of course, has said that he would like to have a say in the future direction of Iran, kind of likening this to the same scenario that just happened in Venezuela. But we are watching as this, very heavily ingrained system in Iran that has ruled the country for decades is ሕጂ ከም ንሪኦ ዘለና ኣበይ ክኸይድ እዩ ኣብ ኢራን እውን ከይዶም ኣብቲ ጎደናታት እናዞሩ የርእይዎ ነይሮም እዚ ጋዜጠኛ ናይ ሲኤንኤን ካብ ኢራን እዩ ንእሽተይ እቲ ድምፂ ንፁር ኣይኮነን ግን
بزح بوتاتات تثبيت ناي تزبي دقف كم ترخبينا نرزلنا كل سبي دقف وجن كنا بلاين خلينا عجيت تا تريفا زلا مچم تا كقبروا زخولو بمريت مدقعت مقبار ترى ناي مريت كوينات كقبر خولو له and ground forces into Iran, and I will explain why this might be a catastrophic mistake. Because Iran is not like Iraq, it is built like a fortress. Let's start with the west and southwestern side. Iran's entire western edge is protected by the Zagros mountain range. This mountain range stretches along the border with Iraq and reaches toward Turkey. The terrain here is rocky, high and brutal. It is not just mountains. هجي انت يوم تبلو زلو إيران نزبنات زي تجزأت قبل كله دونالد ترامب نشحات عمتات تسعيرهم انت جزيهم هيفلطونهم قبل كله إيراناويان كاب كالو تزبطاتنا عالم أصب بيقوم سلوز حيلو تراي يكونن تايدا اتا هاجر دفاع كوينات تسرحت يا أملاك دفاع تسرح الله هاجر يهم زبلو زلو سلازي أمريكا كمزي بستفل عليه من قدي بتركو متيوم بعراق متيوم كابزن هاجرات عرب دماء ببحر متيوم بستفل عليه من قد بربعت من قد متكعت قبرون تفتينهم اتا هاجر كسع كندي كباد مخانا قد حجي إراقاويان كوروا بحجزنا أمريكا بزفتنون كبيت سعر زقاتهم سلامتاين دحريلكا تفتراوي أرد زخونة دفاعات زخونة قبوتات سلزلوهم نابنت بزوك تريو خلقا إذا تريو زلهم بملو بأخرانات زملأي أخرانات قبوتات زملأي سلازي كابتن إشتي بوتانا بتوم ساعتها أيكونن عبي سراويسي ترى سراوي تطوك بلاك كاز غلي مغنياتو نكبيت سراويت نعبي كابكالا عدز مزلو سراويت نخنك ساقس أزيو كبيت سلزغوني again ground forces سراويت كتو يحزب نيرم كبيرة دمانتهم كرداويان يبل نير دونالد ترامب غريفيل لخد ما يلو لوجن زمن سبا يكونن نغو لو مزبلو صباح كدغمو زخلي يلكا تزاربو ليتكو اي تخلنيغا سلازي كل تي اقاوما نايت هاجر كترو يخلغا ولاو بنيو كمزي تفطراوي غوبوتات تالوا እዚ ድማ ማንም ጸላኢ መጽዩ ናቡ ኣብ 1880 ናብነት ካብ ብሓገዝ ናይ ኣሜሪካ ካብ ኢራቅ ዝተበገሰ ሓይሊ ነይሩ ወይ እውን ብዙሕ ሓያል ዝኾነ ቅልጽም ሒዙ ኢራቅ ንኢራን ኮራ ብፍላይ ድማ ናይቲ ነዳዲ ቦታታት ንኽቋፀሮ ስጉምቲ ተኻይዱ ነይሩ ኣጋጣሚ ግን እቲ ኩነታት ክሰልጥ ኣይከኣለም ምክንያቱ ደፊኦም ከይዶም ኣብቲ ቦታት ኣብቲ ኣኽራናት ትምዝበፅሑ ወላ ሓንቲ ክገብሩ ይከኣሉን ን10 ዓመት ዲ ክንደይ ወላ ንክንደይ ዓመታት ተዋጊኦም ተሳዒሮም ወፂኦም ማለት እዩ ስለዚ እቲ ቅርፂ ናይ መሬት ኣዝዩ ከቢድ እዩ ብሰሜን ተመፂኻ ተመሳሳሊ ከም ትሪኦ ዘላ ብኻልእ ብኣዘርባይጃን ዲኻ ብኻልኦት ጌርካ ተመፂኻ ድማ ከምኡ ካልእ ማውንቴኒዮስ ጎቦታት ኣኽራናት ኣለዋ ኣብኡ እውን ከቢድ እዩ ዝኸውን ኩሉ ነገር ናይዚ ሃገር ተፈጥራዊ ምክልኻል ዕርዲ ዝተፈጥረላ እዮም ዝብሉ ስለዚ ዝገበርካ እንተገበርካ ክብድ ዝበለይ ኣብ ልዕሊ እውን ኣዝዩ ሙቐት ዘለዎ ብርቱዕ ፀሓይ ዘለዎ ቦታታት ድማ ኣለዎ በቲ ሓደ ወገን ስለዚ ግጅፍ ሰራዊት ተንቀሳቒስካ ዓወት ከተምፅኣሉ ትኽእል ኩነታት የለን ስለዚ እታ ሃገር ዓባይ ምዃና ጥራይ ዘይኮነ ብዙሕ ህዝቢ ዘለዋን ነዊሕ ታሪክ ዘለዎምን ጥራይ ዘይኮነ ተፈጥራውነት ናይቲ ሃገር እውን ዓቢ ብድሆ ክፈጥር ዝኽእል እዩ ማንም ናይ ወፃኢ ሓይሊ መፅዩ ወሪሩ ክቋፀራ ዝኽእል ሃገር ኣይኮነትን ዝብሉ ክኢላታት ኣሎ ስለዚ እዚ ክንምንታይ ሓቅነት ኣለዎ ክንምንታይ ፕራክቲካሊቲ ኣለዎ ንግዜ ክትገድፎ ትኽእል ኢኻ ግን ብሓፈሻ እቲ ኩነታት ነዚ ይመስል ስለዚ እዚ ካብ ኮነ ኣሜሪካ እንታይ ክገብሩ ክእሉ ባይ ዘ ወይ ኢራን መልሲ ሂቦሞም ኣለው ሙሉእ ክማርኹ ሙሉእ ብምሉእ ክማርኹ ዶናልድ ትራምፕ ብዘይ ቅድመ ኩነት ክማርኹ አንኮንዲሽናል ሳረንደር ንክገብሩ ሓቲትዎም ነይሩ ወይ ከዓ ምሕፅንታ መሓላሊፉ ነይሩ ዝኾነ ዝርርብ ኣይነካይድን ኢና ሙሉእ ብምሉእ ኢትኩም ክትብለኩም ኢልዎም ነይሩ እዚ ድማ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ናይቲ ሃገር መልሲ ሂብሎ እንታይ በለ ስምዕዎ ኣብዚ Abbas Araghchi says his country will not surrender despite demands from President Donald Trump. Speaking to US media, Araghchi said Iran will keep fighting. This is what he asked previous time, last year in June, that when Israel started to attack us, President Trump used the same phrase, unconditional surrender. That was a tweet he made. And that didn't happen. We resisted, and after 12 days, Israelis asked for unconditional ceasefire. كم تريو ዘለኹም እንታይ ዝብል ዘሎ ኣብዚ ሓለፈ ናይ 12 መዓልታት ኩናት እውን እንተኾነ ብተመሳሳሊ ዶናልድ ትራምፕ ብዘይ ቅድመ ኩነት ኢዶም ክቡ ሓቲትዎም ነይሩ እዩ አንኮንዲሽናል ሳረንደር ኢሉ ነይሩ ነው ኣይንገብሮን ኢና እሱ ኢሎም ተቃሊሶም ምስ ተቃለሱ 12 መዓልቲ ዝገበረ አንኮንዲሽናል ሲስፋየር ኢሎም ብዘይ ቅድመ ኩነት ምቁራፅ ተኽሲ ኢሎም ንኢራን ምቁራፅ ተኽሲ ንክንገብር ዝን ግበሩ ዘይኮነ ዝኾነ ይኹን ቅድመ ኩነት ዘይብሉ ምቁራፅ ተኽሲ ኢሎም
سلمتاي كإيران هرايلا of course إيران بعلا دخامنتها سلزلوا أتوجهون أي تدلين نيرت هجر وانك تعنوي دلي أي دلوان يمرم سلزي هرايلو برقت كم تري وزلهم إسرائيل قل نتو مقراص تخصي نخاله كينات نخت دالو نكحجزا أطوار ناي إير ديفنس سلز ودت راي بحق على عزلو كيناتنا نرزلنا حساب حجي شحن 307 قتيلو مالو يبهلا له تقطرات فلالي بحفشا كم دري زلنا إيران إدنا كنهب دليت يبلنا قدم إدنا هبنا لو مونا ينهبلنا كسام مودتا كنك على سينا يوم زبلو زلو زدما هذا كابتي ني دونالد ترامب كسام أزايد اللي وي بقال من قد سرعات كفن قالوا له زغل نعبدي قبل عليه أبتعد تبجيسو نتسرعات وي ونتمنقس قال له زغولي دلله أنت زي اللي دما أقار سراويت قلتلو مخنيات بنفرت الديبكات راي سرعات مغيار يسرحني سلدي يسرح إيران دما إيدهم كبو أيدلين يمزلو كساب حجون كم ملكة يرعيون الله. So we never give up, we never surround, and we continue to resist as long as it takes. We continue to defend ourselves, and we are defending our territory, our people, and our dignity. And our dignity is not for sale. Exactly. ስለዚህ بزي قدس كندي جزي وسد كنا منتاي تعري حتىنا كنا منتاي دخام حتت كسام مودتا ني الأولوياتنا نخبرنا ني هاجرنا نهزبنا كنك على سينا كمكتنا بزي قدس كندي وسدلنا النابلي زميل زلو سلزي بزي حرمجارجا زبحال كم زلو يسمع أمريكا مقراصة تبسط تدلل على زبل زرباتات الله جن كل جزء أمريكا ندليت كلن تايمز قبرو بمن قد إيران كم تدلل دللا غيرهم يوم كاكشت وزفتنو إيران كا أبكر من ميديا متيوم عويلهم أين دللنينا غايب ولو دونالد ترامب مالتي so next step قليل كونه يكون تكونتات نغطي threatening to expand the US operation on Iran. He spoke to reporters earlier on board Air Force One. We've accomplished more in 1 week than anyone thought possible. We've wiped out their Navy, 44 ships. We've wiped out their Air Force, every plane. We've wiped out most of their missiles. You see, the missiles aren't coming much anymore. We've also hit their manufacturing areas where they make the missiles very hard. Their drone capacity is way down. And we've hurt them where it hurts, including about every form of leadership you can have, we've wiped out. You still expect up to 6 weeks total? So دونالد ترامب عفوا كله تي أطوار كفريلو زخولو حيل عيروم حيل بحروم كله تعاملاتهم كلهم زخول كله دمسيسنا عيلا سلازي next step تاي مالتيو نا يقدر شراونا وقخ قبرك خلالو دعر كله دمسيس كاي خوين كا قار وكوينات كتكاي كتكلالا كانتي سرعات مغيار تقبرو زلاها سلازي درو تومناتو الداخرتي تسوعت كوينات كزارو بجميرو مالو. South Carolina Senator Lindsey Graham, the chairman of the Senate Budget Committee, which shapes the overall spending, as well as a member of the Appropriations Committee, which decides how money is actually spent. Senator, thank you so much for being here. Thank you. And I want to get your take on all this. $1 billion a day. Oil prices up 27% in a week. You've got the president wanting a $1.5 trillion defense budget in 27. The idea that the Pentagon is about to come to you for $50 billion on these strikes to Iran. How are you going to answer? انتهت حتى زلا زي تري وزلهم نزو كينات زي درجة ناتو علامة غير دوسد نبوح وان زوج لي إيران نخترم سلزي تزبلت أجزاء إنجويز قبر زلا سبيو كينات تعميز دلنيرو جون كهل كينات كدليو بزخونة انتهت تبلا زلا قطبة جنزب كم حسم يتأف كم زلو exactly this is the biggest question now التجنزب زوج زلو من البعض نسو كشفافن ويم زفتنو زلو توم أنصارهم زلو ديمقراطس ويكات ليبرال ميديا جن تبوغيري زهرمهم زلو. To the massive economic shock caused by the war in Iran now in day 9. Lawmakers estimate the daily cost could go well beyond the previously reported amount of $1 billion a day. The full cost, such as replacing all of the military hardware that we're currently using in this military operation, that's where actually the cost can explode. And I think that $1 billion rough estimate that we're hearing right now isn't properly accounting for that. Joining me is Henrietta Trays. Let's start with Pentagon estimates the war cost. هجي انت هايم زولو زلو بحفشا نحادا معالتي حادا بليون يدفو كم زلو أبزو كويناتي زنقر هذا معالتي حادا بليون ولا أنا أمريكا أزيب زعو جنزبي هجي حادا بليون جن إذا حسوت يم زولو زلو هذا بليون نايتو تتوقاسن قالن دا أمبر نايتو كله infrastructure نايتو كله أصواراتن كالنا انقصاقش سوما زلو انت حويس قالو تواقع
exploit ክገብር ከም ዝኽእል እዮም ዝነግሩ ዘለዉ ስለዚ which could lead to the Pentagon to request as much as 50 billion in supplemental funding ስለዚ በቲ ዝኸድዎ ዘለዉ ክኣኽሎም ስለ ዘይክእል 50 ቢልዮን ተወሳኺ ኣብ እቲ ፔንታጎን ሚኒስትር ምክልኻል ኣብ ኮንግረስ ክሓትት ምዃኑ እዩ 50 ቢልዮን እዚ ንውግእ ገንዘብ መሊእዎም እዩ ብሰላም እዮም ሓንቲ ግጥሚ ነይራ ናይ ቱፓክ ከምኡ ዝብል ንኩናት ገንዘብ መሊእዎም እዮም ንጥሙይ ንምዕንጋል እዮም ገንዘብ ዘይብሎም ንሽጉር እዮም ገንዘብ ዘይብሎም ንህዝቦም እዮም ገንዘብ ዘይብሎም ወይ ንኻልእ ዝተፀገመ ገንዘብ ዘይብሎም በር ንውግእ they always have money so ውግእ ካብ ኮነ ገንዘብ ኣይሰኣንን ካብ ዝኾነ ከምፁ ይኽእል እዮም ስለዚ ሕጂ እውን ተወሳኺ 50 ቢልዮን ሪኩዌስት መፂኡለ እዮም ዝብሉ ዘሎ 50 ቢልዮን እዚ ገንዘብ እዚ ፍርቅናቱ እንታይ ምገብረሎም እዩ ዝበሃል ኣብ ኣሜሪካ ብሙሉእ ሆምለስ 20 ቢልዮን የድልየካ ነዚ ኩሉ ሆምለስነስ መፍትሒ ክትገብረሉ 20 ቢልዮን የድልየካ ተዲዮም ግን ክልተ ዕፅፍናቱ ንውግእ ኣብ ሓፂር ግዜ ክወፅእ እዩ ንኢራን ንምድምሳስ ስለዚ እንታይ ዓይነት ጋኔን እዩ ዘለዎም እቶም ፖለቲከኛታት ናይቲ ሃገር እዚኣ ኣነ ግርም እዩ ዝብለኒ ንተራ ኣሜሪካውያን እዚ ውግእ እዚ ረብሓ ዘለዎ ኣይኮነን ክሳራ ጥራይ ዘለዎ እቲ መንግስቲ ግን ነቲ ህዝቡ ፍጹም ገንዘብ ከውፅእ ዘይደሊ ናብ ኩናት ክኾን ከሎ ግን መዓት ቢልዮናት ከውፅእ ስኽፍ ዝብለ ኣይኮነን እዚ ከዓ ናይ ዓመታት ታሪክናት እዩ ዓመት ግዜ ፕሬዚደንት ይመፅእ ይቕየር ገለ ዴሞክራት ሪፐብሊካን ኩሎም ደሰይ ንውግእ they have money እዚ እንታይ እዩ ፕራዮሪቲ ናይቲ መንግስቲ እንታይ ምዃኑ ንምፍላጥ ተደሊኻ ገንዘቦም ኣበይ ይጠፍእ ኢኻ ክትርኢ ዘለካ ቀዳምነት ናይ ፖለቲካ ናይ ኣሜሪካ ኩናት እዩ ኩናት እቲ ቀንዲ ሳቶም ዝረብሕሉ ቢዝነስ ስለ ዝኾነ እቶም ናይ ኩናት ትካላትን ክልቲኦም ሚሊታሪ ኢንዳስትሪያል ኮምፕሌክስ ዝበሃል ናይ ነዳዲ ናይ ኩናት ካልኦት ድማ እቶም ኢንዳስትሪያል ፕሮዳክትስ እዚኣቶም ሰለስቲኦም መንግስቲ ናይ ኣሜሪካ ኣብ ኢዶም እዩ ሚድያ ድማ ናቶም እዩ ሚሊታሪ ኢንዳስትሪያል ኮምፕሌክስ ዝሓዘ እዩ ነቲ ሚድያ ስለዚ ኣብ መንጎ እዚኦም ስለ ዝኣቱ እቲ ሚድያ ንኣታቶም ዘርብሕ ይዛረብ ንፖለቲከኛታት ድማ ብዝተፈላለዩ ሎቢ ግሩፕ ገይሮም ካፕቸር ገይሮሞም እዮም እንዳ እቲ ፖለቲካ ንሳቶም ኣብ ዝደልይዎ እዩ ስለዚ ኩናት ተባሂሉ ካብ ዘሎ እንደየሎን ኣምፂኻ ተቕፅል ማለት እዩ ስለዚ እቲ ገንዘብ ናቶም ከም ሕሱም የጥፍዎ ከም ዘለውን ሳልሰይቲ ዓወት ናይ ኢራን ድማ እዚኣ እቲ ባጀት መሊሱ ኤክስፕሎት ክትገብር ኣለዋ Congress, at least the Republicans in Congress, are not going to let us falter in achieving our objective because we run out of money. I think right now our military has plenty of money and they have plenty of ammunition. This business about we're running out of ammunition is foolishness. Okay, so given the financial anxiety for Americans right now, does war make sense? There isn't money for Americans' health care, but there is for missiles in Iran? Not only is there money for missiles in Iran already backed up by what Senator Kennedy was talking about, Republicans last year plussed up the Defense Department by $150 billion, money they've presumably already used for the incursions in Venezuela and now obviously $1 billion a day in Iran. But for the American public, I just saw the most incredible stat, which is that we are up to $200 million a day that Americans are spending on oil and gas at the pump that we were not spending just 9 days ago. $200 million a day. And that's just going to escalate as the crude oil. زيتي زغرم كفالنا إذا أمريكا تبحال هجر مالتشو. أتمنى بليونات جنزب زقيقو نبكيناتي تكمل له. بقمت على حزب أمريكا دما من نبابرو نمعالتي كل 100 مليون من هذا تراي زيادة واقع كافل تجديد له. بسنكت بوليسي ناي دونالد ترامب. نزينا يا وشمت حرب سلزعاتو ندادي سلز خبره. أتوم أمريكاوين ካብ ጅቦም ተወሳኺ ገንዘብ ንኽኸፍሉ መናሃብሮም ንክኸብር ገይርዎም ኣሎ ስለዚ ገንዘብ ናይቲ ሃገር የባኽን ኣሎ ጥራይ ዘይኮነ እቲ መናሃብሮ ካብቲ ዝነበሮ ሕማቕ ናብ ዝገደደ ንክኸይድ ድማ ይገብር ኣሎ and this is exactly ዓወት ንኣሜሪካውያን ሓደ ፖለቲከኛ እንታይ ኢሉ ሓቲታቶ እዚ ሕጂ ብኸመይ ክትገልፆ ትኽእል ነዚ ኩሉ ዘጋጥም ዘሎ ክንዲዚ ገንዘብ ንኸስሮ ዘለና ኣበይ ዘሎ ተዓወት ንዘበለቶ ተዓወት ስምዕዎ ንኣሜሪካውያን ዓወት ብኸመይ ይዕቅንዎ ሶ Best money ever spent. Was it worth to America to take down a religious Nazi regime who's trying to build a nuclear weapon to deliver to America? That's a really good investment. They're going to fall. It's not if the regime falls, it's a matter of when. And you didn't mention today, and nobody has, quite frankly, we now know they had enough 60% enriched uranium to make 11 bombs. What's that worth to America to make sure they don't have 11 bombs? كمي زبل وسبات يوم تازم عد زمان كوغرين زبلني
እንታይ ዝብል ዘሎ እዚ ኩሉ ገንዘብ ዝጠፍእ ዘሎ እንታይ ንኣሜሪካ ምስበሎ ዋ ዓብ ዓወት ኢና ንጎናፀፍ ዘለና እኮ ንኢራን ሓደ ብሃይማኖታዊ ጥሩፍ ዝምራሕ መንግስቲ ምውዳቕሲ ክንደይ ዋጉ ንኣሜሪካ ይብሎ ኣሎ ዚሮ how is that your business ኢራን ካባኻ ፀቢቓ ርሒቓ ዘላ ምሳኻ ዘራኽብ የብላ ናባኻ ዘብፅሕ ሚሳይል እውን የብላ ስለዚ ኣብ ሓደ ሃገሩ ዘመሓድር ዘሎ እስላማዊ ይኹን ክርስቲያናዊ ይኹን ሸይጣናዊ ይኹን ፈዳማረ ሓደ ክናቱ ሃገር ኣለዎ እንታይ መልከተካ ናኻ ሃገሮም ከም ድሌቶም ብናይ መንገዲ የመሓድርዋ ንሶም ኢራናውያን መሪርዎም ኢራናውያን ይቀይርዎ it's not your business ንዓኻ ዝመልከት ጉዳይ ክኾን ኣይግባን and we know ብዛዕባ ሂወት ኢራናውያን ከም ዘይትገደስ everybody knows that ብሂወት ናይ ህዝብኻ ዘይተገደስካ እዚ by the way ኩሉ ግዜ ክነግረኩም ናይ ሳውት ካሮላይና ትበሃል ስቴት ሴኔተር እዩ ኣብ ዓዱ ዕልቕልቕ ናይ ማይ መፅኡ ኣላ ቪድዮ ሚም ኣላ ዳርጋ ከም መዘናግዒ ዝጥቀሙላ ኣብ ዓዱ ዕልቕልቕ ናይ ማይ መፅኡ ከቢድ ዝኾነ ዕልቕልቕ ነቲ ህዝቢ ጥዋዕዋዕ ኣቢልዎ ከሎ ኣብ ቴሌቪዥን እንታይ ይስማዓካ ኢሎሞ ንብሓቂ ሕማቕ እዩ ብዚ ዘሎ ግን ዝያዳቶም እስራኤላውያን ካብ ሕዝብላ ዝመፅኦም ዘሎ ሚሳይል ድቃስከል ይኒ ኢልዎ ብዛዕባ እስራኤላውያን ክድንግፅ የብሉ ማለት ኣይኮነ ንሱ እቶም ንሱ ክውክሎም ዝግብኦም ህዝቢ ንዓታቶም ማይ እናወሰዶም ከሎ በቶም እስራኤላውያን 6 ዓይነት መከላኸሊ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ዘለዎም ብዛዕባ ቃዛውያን ኣይኮነ ብዛዕባ እስራኤላውያን እዩ ዝያዳ ዝጭነቕ ኢልዎም ስለዚ እዚ ሰብ እዚ ዝተሸጠ እንድዮም ዝብልዎ ግን ካልእ ደረጃ ናይ መሸጣ ዘለዎ እዚ ኣከልተሶምን እስራኤል ኸይድ ኢሉ ኣከልተሶምን ሴኔተር እዚ is not something ናብ እስራኤል ዘኺድ ቢዝነስ የብሉ ናይ ሓንቲ ንእሽተይ ስቴት ሴኔተር እዩ ስለዚ ናቱ ረብሓ ነቶም ህዝቢ ንሱ ዝውክሎ ንዓታቶም ጥራይ ዘርቢሕ ክገብር ነይሩ ግን ኣብቲ ናይ እስራኤል ሎቢ ማዓት ገንዘብ ዝወስድን ሃብታምን ስለ ዝኾነ ስራሕ ናቱ ቀዳምነት ንእስራኤል ከመይ ገይሩ ይጥዕማ ንነተንያሁ ከመይ ጌርካ ድሌታቱን ንሱ ዝደልዮ ጥራይ ዘይኮነስ ንሱ ዘይደልዮን ዘይሓስቦን ከም ዝረክብ ትገብሮ እሱይ ስራሕ ናቶም ዳስ ዋይ ድማ ኣብቲ ፖለቲካ ዘለው እንጌሮም ብኸመያ ሃደይክ ነንገይሩ እዩ ትሰርሕ ዘሎ ማለት እዩ ስለዚ ከምዛ ትሪእዋ ዘለኹም 60% ኒኩለር ማዕቢሎም ከም ዝነበሩ ፈሊጥና ሕጂ ይብላ ኣሎ give us a break ኣብ ኢራቅኩም ኢልኩም ሓሲኹም ድሕሪ ቁርብ ድላይ ድማ ተጋጊና ኢና ጌጋ ሓበሬታ ይመፅኡ ክትብሉ ኢኹም and ያ ከም ኢልኩም ዝግደስ የለን ሓንቲ ላብዚያ ኢራናውያን ምናልባት ቁርብ ተደንግፀካ ግን it is what it is I think that the Iranians are going to defeat the United States although at a very heavy price I mean I'm in Tehran and where I am could be bombed tonight none of us are safe these people are ruthless they're murderous so tonight I'm sure a lot of people are going to die in Tehran and in other cities a lot of families are going to be ripped apart kids are going to be torn into pieces this is going to happen no doubt እንታይ ይብላ ኣሎ መሲልኩም እዚ መሐመድ ፕሮፌሰር መሐመድ ሞራንዲ ዝበሃል ኢራናዊ ስኮላር እዩ ኣብዛ ኩናት እዚኣ እዚ ፕሮፌሰር እዚ ከይተቐተለ እንድሕሪ ሓሊፉ ደንተ ኣምራት ጥራይኻ ክትብሎ ትኽእል ንእስራኤል ዓቢ ዳመጅ ዝገብረሎም ዘሎ ሚድያ እዚ ፕሮፌሰር እዚ እዩ ካብ ሙሉእ ኢራን እዩ ዝብለኩም ዳርጋ ናይ ዝብሉ ምዕራባዊ ሚድያ ዝምክቶ ዘሎ እዩ ስለዚ ነዛ ኩናት እዚኣ ከይሓልፋ ይኽእል እያ ኢሉ ተራ ፀላኢ ይኮነን እዚ ኢሉ ደም ዘይብሉ ፀላኢ ዘለና ኢሉ ኣብዛ ለይቲ እዚኣ ሕጂ ኣነ ክዛረብኩም ከለዉ መዓት ኢራናውያን ተቐቲሎም ኣለዉ ኢሉ ስለዚ እቲ ዝወርድ ዘሎ ቦምባታት ቀሊል ኣይኮነን ኢሉ ኣዝዮም ሓደገኛታት ፀላእቲ እዮም ዘለውና ግን ኣብ መወዳእታ ኣይክዕወቱን እዮም እዩ ዝብል ንምንታይ ኢኻ ሪኣክት ዝገብር ነዚያ ረይዋ ነዚያ their leaders and their military leaders flying over Tehran flying over Iran flying over their capital flying over the RGC Iranian leaders looking up and seeing only US and Israeli air power every minute of every day until we decide it's over. And Iran will be able to do nothing about it. B-2s, B-52s, B-1s, Predator drones, fighters, controlling the skies, picking targets. Death and destruction from the sky all day long. We're playing for keeps. Our warfighters have maximum authority. ስለዚ we playing for keeps ዛغال እዚኣ ፅቡቅ ጌርኩም ኣስተውዕልዋ እንታይ ማለት እዩ ዝሕዝን እዩ He's granted personally by the president and yours truly. Our rules of engagement are bold, precise, and designed to unleash American power, not shackle it. This was never meant to be a fair fight, and it is not a fair fight. We are punching them
while they're down, which is exactly how it should be. He's a thug. He's a thug. And you know, we're playing for keeps. What does that mean? Does that mean like in Venezuela, you're playing for keeps? Our oil is yours? That's exactly what it means. We're playing for keeps. Wow. مشم دم عقلي حبهم ترى خاتبل. It's very difficult. ني إيران كم دليتنا تقاطعنا سلزلنا حيل أيرناتنا زدلي يخجبر خل زدلي يكدم سسغل ما نمتطو قبلنا زغلي يلن. شلزي إزي معركينات يكونن وديقهم كله بشجر كله كنشف شفا من عنو علزلنا موتن عنوتن دما توت إتنا يزوكينات زي سراويتنا حق زبالة يكتلني كم يزبل زغون يقول ناي rules of engagement زبالة لوج حقتها طلونا يكوينات حق زبالة يلن يزبل زي زدلنا هنقبرنا ماكسيمم حيلنا نتقام يزبل زلو سلازي that's why بيت مرتي كل تمي تقول زلو وقت لهم زلو قالوا لنا يودات بيت مرتي أبتكو حريم مالو سلازي they create علاماتهم maximum distraction and what كوردي تاقندك زرباجن we playing for keeps انتهي مالتيو ندادنا إيران كنسرقوا لك كم فنزويلا أما داتا تواجينا زقول لك سارة فرزيرة يكونن ندادنا توم كن وزدو إنان واقع زلنا يزبل منيستر مكرخالنا أمريكا يزي منيستر مكرخالنا أمريكا سرق خمسي زينات كبحيلي شفشيف كهات منطل كلا مالتي سراغي دولة زلا تاج مالت سراغ مالتي سراغي بلك سيرتيفيكيت زلو سراغ مالتي سلطان زلو سراغ زي إيرانويان كبيد زخون بدو يزلوهم نزافة تنازيان تسجيروا ما قل نزيفة تنازي إيران من كثيرة نزيان تسجيروا trust me أب تاريخنا يزبع عالم عبنا قرق خوني زي عبنا قرق خوني معناته كندز عينات حيلي تزراريو تداليو ننعاقا حانتي إتكاسيركا كلتا إتكاسيركا زخون خي تقبر نعامتات عصيكا أمبودا تدما تزعل زلع كوينات كفنو الكخلو تزعبي نقري أمغا ما راح تقاقتي الخلو if Iran survives this it's for history books but it's not going well for them and they can slaughter a lot of people. I may not survive this war, others won't survive this war, but they're not going to succeed, and this monster is not going to succeed. But the language and then the fact that all these journalists they're not shocked. I mean, if an Iranian leader spoke this way, I'd throw a brick at him. But this guy can speak like this, and all the opponents of Trump, when it comes to killing the Amalek, when it comes to killing Iranians, when it comes to killing Lebanese, when it comes to killing Yemenis, when it comes to killing Palestinians, this language is normal. It's okay. Oh my God. He's very right, man. إسرائيل يقول أمريكاويان نتفقاتنا هزبي إيراناويان يقول فلسطيناويان يقول يمناويان يقول نخالف كل عينتنا اتفاقات قوم أخزارة بقولوا تون غازيتني هذا يقدسوني نا إيران ما راح كم زعينا زربان تزتكم ليتم معلتون كقرع معلنير تاي مالتي زي إتميديا كسع كندي سايب مدناقرن مدنززن مخانو أمريكا وإسرائيل زبلتو نتفقات زوج نجينوسايد زوج زربان نتزرب قولوا جينوسايد يقبرن يقولوا قولوا أبي إرترا جن حنت قال كمر حنا ديوس خلوا نيرترا بحما قبنات كتكسس جن سأجم يلن نيران كم خد قبرت ما سأجم يلن سلزي حركات تومنت كنتات بزبالة سكالات زلي وزمالت جن إسرائيل حنتي ورده يلن كي مثلكم إسرائيل تذكر الله كبيت سخنة دبدبي ورده له أبقى كمان إسرائيل اللي بعلا تل أبيب نبقى زاجة تصر اللازبل زرباونا له yes of course مسك أزاز التحزية بلهم جن بزوج عنواتي زوردهم زلوا تل أبيب بزوج عنواتي وردهم زلوا مثالاتنا إيران يعلب لهم كم زلوا ولا قا air defense system لهم sophisticated technology لهم قال أنت بالك no they are punching كم تي عمام بزوج فتنات زلهم يحرموا له وياه إسرائيل بزوج دامج يسي ورده له نتنياهو نبعلو سقط له كالك زين تايلان أنا كند من تاي كينات تصور تخل نايم تسمع مع عقبها خند من تايو strategic depths نهت حرم كخلها تصعوير كخيت كتكيد مغال كوينات أو إذا اللي تعود ناتو سلازي إسرائيل مستنيشته هاجر مخانا نايم تسمع مع عقبها خميو تحطيو سلمتاي تحط تزبي سلتي وي كوينات ناي نتنياهو كوينات مخاني فلتيو سلازي إذا كوينات زي ودا كاب أكتوبر اللي مسجمرك سافة جزء قصل زلي سلازي أكتوبر أسرع ثلاثة مسجمرة حنساب مس حزب الله قبل حنساب مس قال قبل أب كوينات كم زي وصي غير ومزلو سلازي حيال زخونة تقاومي زلان صار
كعوت كله قال لك هرب كله يا يدقفوهم دحريو كنت سقاي كمص كله ابغوني يكونون سلازي اتي نتنياهو فطيرو زلو سيستم ابتا عدون بزح كانزا يزل it's not like كل نجر بلا زخدلو زلو سترايز هرب زلو يكون نو يهرم አሎ تعدي صقم አለዋ صقم ስለዘለዋ ድማ ፕሬሸር አለዎ እሱ እዚ ቃንዛ ዝግን መን ዝያዳ ክጽመመ ይኽእል እስራኤል ዲያ ትጽመመ ትኽእል ኣብቲ ዝሓለፈና 12 መዓልቲ እስራኤል ያ ክጽመመ ዘይካለት ክጽመመ ስለዘይካለት ድማ ብዘይ ቅድመ ኩነት ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ሓቲታ ምቁራጽ ናይ ተኽሲ ድማ ከም ዝፍጸም ተገይሩ ሕጂ ድማ መንዩ ነዚ ቃንዛ ዝያዳ ክጽመሞ መንዩ ተሰኪሞ ክኸይድ ክንሪና ምክንያቱ ኢራን ولا كبزع بدهن تلوا ميسايلات ناتهم بفلا يحج دما launch hundreds of ballistic missiles towards Israel since the conflict began. Now, the distance between Iran's capital Tehran and Tel Aviv in Israel is about 1,600 kilometers. Now, Iran does have missiles that can cover that distance, but they need to transit other countries, which makes striking Israel a challenge. مس إسرائيل تواقع على إيران كبلها خلو حسوتيو معناته إيران مس أمريكا مس إسرائيل مس قطع مس عراق مس منقصد يكون سراويت أمريكا ولو مس جوردان مس كالوت هجرات مس بزحات حالتات ناي فرنسا ناي يوكي كلاتهم مزيوم يتواقع زلا سلامتاي look at this حنت ميسايل لاتهم كاب إيران مش تقصد كندي فتنا يقاط مرة. Let me explain. Let's say Iran launches dozens of missiles towards Israel. They travel through Iraq and Syria. They could also go over Saudi Arabia. But what could happen in Iraq, where you have US military bases? You have the American Patriot system that engages and destroys these missiles. So let's say we've lost some of these missiles out here. The ones that are remaining then enter the Syrian and Jordanian airspace. And by then, you have the Israeli air defenses that engage and destroy these missiles. Now, we have Jordan also that helps Israel intercept incoming projectiles. Now, we have the missiles entering the Israeli airspace, and then they're targeted by US warships that are stationed here. Remember, the US Navy has a ስለዚህ ከም ትሪእዎ ዘለኹም እቲ ሚሳይላት ናይ ኢራን ክንደይ ተጻብኦ ይሰግር ሓያል ሚሳይላት ስለ ዝኾነ ነዚ ኩሉ ፈተና ሰጊሩ ይዝመጽእ ኣብ ኢራቅ ወታደራዊ ቤዝ ናይ ኣሜሪካ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣለዎ ስለዚ ነቲ ዝመጽእ ሚሳይላት ገለ ክፋልናቱ ኣቡ ከኣልዮ ይድፍጥን ካርሞ ይድፍጥን ካብኡ ምስ ሓለፈ ኣብ ሱርያ ከሎ ኣብ ጆርዳን ከሎ ጆርዳን ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናታ ንእስራኤል እዩ ዝሕግዝ ካብኡን ከትርፍ ይድፍጥን ናብቲ ኮለ ግን ኣብ ሱርያ ወይ ኣብ ጆርዳን ከሎ እቲ ታድ ዝበሃል ኣብ ኣዝዩ ርሑቕ ከሎ ዝከላኸል ናይ ኣሜሪካ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ኣብ ርሑቕ ከሎ ንገሊኡ ከውድቕ ይጅምር ድሕሪኡ ድማ መራኸብ ኩናት ናይ ኣሜሪካ ድማ ኣብቲ ሜዲተራንያን ኣለዋ ንሳተን ምስቲ ሓይሊ ኣየር ናይ እስራኤል ኮይኖም ከብልዎ ይፍትኑ እዚ ኩሉ ነገር ሓሊፉ ናብ እስራኤል ገጹ ምስ ቀረበ ድማ ካልእ 3 ዓይነት ሌየርስ ናይ ኤር ዲፈንስ ሲስተም አይሮን ዶም ዝበሃል ኣሎ ዴቪድ ስሊንግ ዝበሃል ኣሎ ኣሮው ሲስተም ካልኦት 3 ዓይነት ሲስተማት ኣለዉ ኩሉ እዚ ነቲ ዝመፁ ዘሎ ኣፅዋር ጠጠው ንምባል እዩ ነዚ ኩሉ ሰጊሮም እዮም ንእስራኤል ሓሪሞም ይዕንዋ ኣለዉ ንብል ዘለና እስና ዳር እዚ ስለዚ ኢራን ሶፊስቲኬትድ ኣፅዋር ኣለዋ ክበሃል ከሎ ቀሊል ኣይኮነን ኢራን ሓያል ወታደራዊ ቅልፅም ኣለዋ ክበሃል ከሎ ንእስራኤል ዝኣክል ክትንክፍ ዝኽእል ስለ ዝኾነ እዩ እስራኤል ዘይትንከፍ ሃገር ካብ ኣሜሪካ ንላዕሊ ዲፈንስ ዘለዎ እዩ ካብ ማንም ሃገር ኣብ ዓለም ዘሎ ሜቢ ቻይና ይድቡ ነው ቻይና ይከቡ ከለዎም ዝኽእል እምበር ኣሜሪካ ከምዚ የብሎም ምክንያቱ ኣሜሪካ ነብሶም ኣይከላኸሉን እዮም በይዛት ናቶም ክከላኸሉ ይክእሉን እዮም ንእስራኤል ጥራዮም ዝከላኸሉ ስለዚ ልክዕ ከምዚ ዘብዐኛ እዩ እቲ ኣሜሪካ ዝበሃል ናይ እስራኤል ዋርድያ እዩ እዚ ዘለዎ ንእስራኤል እዩ ዝገብር ወዲ ሰራሕ ማዕፆ ዝወሰዶ ዲ ዝበሃል ወላ ገለ እንታይ ማለት እዩ እቲ ኣፅዋር ዝሰርሕዎ ንነብሶም ንክከላኸሉ ይኮኑ ንእስራኤል ንክከላኸሉ ወይ እውን ንክዋጉ እዮም ዝጥቀምሉ ስለዚ ኣጋይን ነዚ ኩሉ ብድሆታት ሰጊሮም ኣብ እስራኤል ዝፈጥርዎ ዘሎ ዳሜጅስ እንታይ ዘርእየካ ኢራን ን30 ዓመት 40 ዓመት እገዳ ከለዋ ናቶም ኢንጂነሪንግ ኬፓቢሊቲ ባዕላቶም ብውሽጣዊ ኣቕሞም ዘማዕበልዎ ቴክኖሎጂ ንእስራኤል ምስ ኩሉ ናይ ኣሜሪካ ርቀትን ካልእን ክከላኸለላ ኣይከኣለን ስለዚ ሪስፔክት ናይ ኢራን ክህልወካ ኣለዎ ክበሃል ከሎ it is just if you have common sense ክትልተ ኮንካ ተዛርዮም እዮም ድሃርምዋ ዘሎ ተዛርዮም እዮም ዘድክምዋ ዘሎ እናተዛረዩ ከለዉ ግን ተድምዓሎም ዘላ ሃገር እያ ክንብል ከለና ብዙሕ ሰብ ወላ ኣሜሪካዊ
أبغون إيران زجبر بسنكزي بزو سبي أبغون إيران it's just كم زاز بلكم زلوا بزو حساب إيران يزدقف ما إيران باسبورت سلزلوا ويونا إيران تقمات سلزخونه يكون no the fight is not fair التو كوينات ما عري يكون ويون فتحاوي يكون حدا إيران ما نمتوري لنا بعد ما تجوا يمشوا زلوا كتفوا زلي زلوا كالاي تزم مزرراي تري والله كل عينات مزرراي زناقرات عرب زرايات يعني بعد أبتو كوينات كعتوا سلزي ده الأمر ببزع من قد زرايات أمريكا سلزي تي دارجا I don't know دارجا زبز عالم أنت أرى من إيران politically diplomatically economically بخلو سلزي داويت مس جوليات يدلو تكوينات كمان داويت مس جوليات كتب لي تخلني خام هنياتو أنت زرب على تاريخ ماناي جنرال سبات فريم ناير ترى مس درجة واقع كن واقع خلنا داويت مس جوليات أيقونن يلو هنياتو ناي داويت ناي جولياتن ناي 5 دقيقة وجيا نيرة وينشف غير بقى بيلو أبزقني إلكا وينشف غير رؤسن تحريم كايو إيدون تسير كايو كالي يمسولو قال أنت جبركا قال يمسولو سلزي داويتون جولياتن ونزقلت أيقونن يلو حقيقة زي داويتون جولياتن الكون أوفر سيمبليفاي قبريت خلنا هنياتو زي تعدنا الدقف زي تعدنا ساقطي زي تعدنا حيلي إيه مس إيران زواجا زلو نزياتهم كلهم جواب بلا مهلا ودما that's why بزح أمريكاوي في الميديا زلو أبغون إيراني زلو إيران زلت فتوى وينتي ناي آية الله سرعة زلت فتوى كنا نو بس قدينا إيرانويان let إيرانويان solve their problem إيرانويان قدينا يفتحوا زي أمريكان إسرائيل نزقبروا وزلو جن قبول كيناتا يكونن فتحوا كيناتا يكونن لأنه كل دما أنت كل حاجة تاسل زخنة people are against it so كم دري زلنا أين مارخن إذا هنا بنقوله أتياتهم دما أتكوينات تقصليو كنشفشفينا دما يبللو سمعوه. Money is to make sure they never go nuclear, they can't hit us with ballistic missiles, and they stop terrorizing the region. When this regime goes down, we're going to have a new Mideast. We're going to make a ton of money. Nobody will threaten the Straits of Hormuz again. But Donald J. Trump saved the world from real chaos. Witkoff, the negotiator, was told by the Iranians openly that they've stockpiled enough 60% enriched uranium, 460 kilograms, to make 11 bombs. Thank God Trump did this. Can you imagine a year from now? What would it cost America if Iran had 11 nuclear bombs to threaten us? That would hold us hostage. We would be held hostage in perpetuity by the... Oh my God. نزي من يسمعوا مالت من كأمنه يخلق يعملوا ويم كأب حق حيش معناته بعض سموياتاتي بزخانة إيران كجبروا يكالون أي جبروا نزي التيوري كجلز في تنزله ملسيلنا كنريو خلنا كل نجر ني أمريكا تشالنج ناتهم تخجبروا وزدليون زدلي وزلون يخون اللهم يلن نخندي كخصلي تكونتات we don't know نجزيه كن قد فينا ورارنا مريت كايدو اليوم نتوكينات بخمي من قد كفتن ويم نجزيه زقدا في زون إيران أبعدهم علو نسوزبهم علو نتبدأ هوجن كم معلتنا معلتي نتزبي حد نتي فترة لهم زلوا يزنقر أمريكا تزلوا يزنبرت يسلت يلن نداري نسمعي تقصالو واقعات نتوكينات برتعلو دونالد ترامب دقفنا تناقولا لغير علو دمر نايزياتهم دمايو نتوكينات أمودا تاكوس نزخل كنبل ندلي أبكالي بقولت about direction عالم بخميس ألوا أبكالي كفالنا فيديو رينا نحججن أبزغن ودينا لايك مقبار شير مقبار أي ترسو نابلنا أبزغن ودينا thank you very much ciao